To Food and Drugs Administration ta adverti kontra kunel komprada de mga hindi rehistrao medisina. Na report ni Jerome Rojas. Report del Pueblo. El Food and Drug Administration o FDA ya ordena para no vende na publiko con el 20 klase diferente medicina. Razón kay no hay este pasana government evaluation and registration para darle el garantía y seguramiento como el Bicicodil, estrogen, diclofenac, loratadine y otras clase pa. Na mas reciente aviso del FDA ya ordena con el Field Food and Drug Regulation Officer para confiscar con el mga unregistered drug products, mayoría el antibiotics y también antihistamines na tienda y na drug establishment. El FDA officer in charge, Nicolas Lutero III, ta apela con el gobierno local aquí na país para asigura que no hay quien vende con este mga producto que hindi estos bajo na diila jurisdicción. Aumento pa aviso del FDA con el mga publiko que no kumpra con el mga medisina kay no hay estos pasa na government evaluation. Jerome Francisco Rojas, E105.9 News FM, Imidya mo. Report del Pueblo.